Hab i d'eere, Leit, ich möcht mich zum Jahresabschluss bei eich bedanken. Ihr habts mir des Johr ziemlich ver... Was steht do? Seit wann nimm ich solche Wörter wie versüßt her? Lotti, was hast denn do wieder für en Baaz aufgeschrieben? Achtung, des is Satire. Un wennst des net packst, dann gehst in den Keller obi, ja, un trinkst Milch. Weißt eh, wie es is. Na, es war e super schönes Johr mit eich. Den Kanal, den gibt's zwar schon seit 2020, aber aktiv Videos, des macht mer erst seit Juli diesen Jahres. Und was soll ich sagen? Über 200 Abonnenten. An derer Stell vielen herzlichen Dank an eich. Vor allem an die Aktivsten von unserer super kleinen Gemeinde, die mich aa immer mit ihren Kommentare zum Lachen bringen. Gfreit mich sakrisch. Mir haben Reactions gemacht. Jetzt gerade und nicht gebogen, wie man's von einer normalen Weißwurst kennt. Jetzt schau dir mal den zammbatzten Haufen an. Mir haben unsere Internetstars bewundert. Du, Loser, willst mit mir, Winner, kommunizieren? Dein Niveau, mein Niveau, Abstand. Sprich mit meiner Hand, mein Gesicht, ups, eingeschlafen. Yo, Bro, mach das nach. Jetzt wisst's Bescheid, gell? Ich pack's jetzt. Des war's für Internet für heit. Hab i d'Ehre. Mit dem Steckerl fürs Rainer hab ich e bissel en Smalltalk geführt. Hast schon gehört? Beim Greilinger Max, da das SEK da. Was für e Ding? Ja, das SEK halt. Mit Sturmgewehren und so. Die haben da e Hausdurchsuchung gemacht. Blöde Kommentare zu Internettrends und zu aktuelle Situationen haben wir gemacht. Eine Rose. Ice cream. Smell good. Thank you for the roses. Smell good. Ooh, that was mean, lightning bolt. Ooh, that was mean, lightning bolt. Ooh, that was mean, lightning bolt. Thank you for the roses. Man hat immer gedacht, RTL hat die verrücktesten Redakteure, bis dann das Internet gekommen ist und uns eines Besseren belehrt hat. Und mir haben sogar mit meiner neuen Band Brunsbüttel Saublöd en Weihnachtssong aufgenommen. Stille Nacht, heilige Nacht, ein Wunder, das ist vollbracht. Der Bub ist diesmal nicht an Türstock kracht. Und ich hab heit noch a sexy Nacht, denn die Sauerkraut von der Lotti hat mein Arsch diesmal nicht umbracht. Kurzzeitig hätt ich gedacht, mit Untertiteln waren die Videos besser, hab sogar eins gemacht. Aber den Untertitelschreiber, den hab ich jetzt rausgeschmissen. Des Hochdeutsche, des kann doch kein Mensch nicht lesen. Also ich hab's nicht verstanden, was der Bazi da geschrieben hat. Nächstes Jahr macht mer genauso weiter, tät ich sagen. Und vielleicht fällt mir noch ein anderer Schmarrn zusätzlich ein. Genießt Silvester gscheit, gell? Haut's eini und vor allem, wenn's so en Deppen sieht's, der wo unsere Rettungskräfte attackiert, dem gebt's e Fotzen von mir. Und en guten Start ins neue Jahr wünsch ich eich dann, gell? Hab i d'Ehre, mir sehen uns und bleibt's gesund, gell? Also, servus.